Paraguái retã oĩva Amérika Ñembygua korasõ mbytetépe oguereko itavaguasúramo Paraguaýpe. Ha'e niko tetã heko'etáva ha iñe'ẽkõiva. Iñe'ẽ teete niko español ha guarani, oikovéva hikuái ko'ag̃aite meve. Guarani ha'éva ñe'ẽ hembiasa ymavéva ha ojoajúvo español rehe omoheñói hikuái ñe'ẽ jehe'a ojekuaavéva joparápe maymaitéva oñe'ẽva. Tetã oguerekóva cincuenta por ciento rasa ava imitãrusúva gueterei. Upévare pe ñopytyvõ iporãvéva ambue tetã ndive okakuaáva ohóvo avei niko pe mba'ekuaa ha aporekokuaa ñombohasa. Paraguay retãme oĩ tetã mbo'ehaovusu Paraguaygua oñemopu'ãva'ekue 1889-pe, ogueroguatáva 133 ary ha ha'éva mbo'ehaovusu tuichavéva ha oñemomba'eguasuvéva ko tetãme. Oguereko cincuenta mil temimbo'e, nueve mil mbo'ehára, trescientos tembikuaarekahára rasami. Ñavo ary opoi 4500 tapicha oñehekombo'epyrémava oĩmava omba'apo hag̃uáicha ha 3000 oñemoarandupyréva mbo'esyry yvatevévape. Ko'ag̃aite oguereko catorce aranduo, 78 mba'ekuaarape etéva, doscientos cuatro mba'ekuaarape yvatevéva, siete mbo'esyry mboyvegua. Avei mokõi mitãrusu mbo'ehao aporekogua, mokõi tembikuaareka mbo'ehao ha po kuaarenda tembikuaareka ha aporekokuaaguáva. 42 aranduo ñemoña reheve ojehaitypo veintiún távape, doce tetãvorépe Paraguái tuichakuépe. Ha'e niko tetã mbo'ehaovusu oipe'áva hokẽ hetaiterei mitãrusúpe. Oñemopu'ã guive oñeha'ã omoañete tetã kerayvoty, omombarete tekosakã, tembikuaareka, kuaapyso ha mba'e pyahu reñói.